Maayong adlaw sa tanan nga mga tagpalamati sining palatuntunan. Handumanan sang isa ka ambahanon. Amuman sa mga dramatista sang RMN nga maghahatag kabuhi sining akong sulat. Ako si Ethan, nagapangidaron sang 28 anyos. Parehas sang iban, may istorya man ako sa paghigugma nga hindi ko gid malipatan. Apang sa wala ko pa masuguran, palihog patukar sang ambahanon nga ginatiguluhan, she's everything. Jana, best? Naari ka di sa balayaw? Gabi na niya. Ano, may problema ka? Ethan, kakuan. Hindi ko na ini mapawasan pa eh. Pinanakadlaw hindi ako makatulog sa pamensar sini. Kinahanglan ko ihambali ni Simo. Antis pa mangin ulihi ang tanan. Hindi ka bala? Ano bala inahaw? Ang may pa siguro. Magsulod ka na. Ay, hindi na. Ha? Hindi man ako magdugay eh. Ethan, nakaibalo ako ng mag-best friend na kita rin pa sa itong mga gamay pa lang kita. Hindi ako luwag ang maguba ang friendship naton. Kag magbago ang pananaw mo sa akon. Ganigin tago ko ini sa imo sa madugay nga tinion. Pero subong, hindi ko nagitini matago. Kay samtang nagadugay nga nagadugay. Nagadugang ang luyag ko sa imo. Anong siling mo? Naluyag ka sa akin? Oo, Ethan. Palangga ko ikaw sobra pa sa isa ka best friend. Ano? Nakaibalo ako nga nagulpihan ka. Ganiatagan ko ikaw sa tsansa nga makapamensar. Kung bala, batunan mong pagigugma ko o kung hindi. Pero nagalaom ako nga batunan mo ini. Kagkabay-bayluhan mo man ini sa pagigugma nga sobra man sa isa ka best friend. Kagkabay hindi pa ulihi ang tanan. Hindi pa kunta ni Ethan? Sino pala ina? Nakakatugay sa imo magbalik sa kwarto ah. Oh. Hi, Jana. Long time no see. Ikaw gali? Rika. Rika. Anika. Ano ang kinahimo mo dili? Kon. Nagbalikay kami ni Rika. Tungod may kabuhi man sa niya. Kag may kabuhi ka man nga imo. Rika. Husto ka. Ay, sige, malakat na ako. Sorry sa disturbo ha. Ethan, kalimti na lang ang kinambal ko. Kalimti na lang ato. See? Siling ko na gani sa imo eh. Naluyag ang best friend mo sa imo. Babae ko pala. Gani na ba't siya gan ko ini? Rika. Gani okay tong ginimo mo. Maginsugid mo nga daan sa iya. Nga kita naliwat nga duha. Agud nga hindi na siya mag-asa pa. Oh. Nasubuan ka para sa best friend mo? Tungod one-sided love ang may ara ka mga duha? Kon. All those years nga, optanay kami. Wala gid ako makibalo nga naluyag siya gali sa akon. Siguro sa pa sang ginaistorya ko ikaw sa iya. Nasakit kong balatsago niya. Gagda ko sa akon. Ethan, wala ka sang sala. Hindi mo man sala kung wala ka sang luyag sa iya. Isa pa, sa paghigugma, normal lang ina nga masakitan ka. Gani, don't worry. Maka-move on kid si Jana sa imo. So, pwede pa na. Hindi na natin siya pag-istoryahan. Ako ba lang upod mo sa bong? Okay? Rika. Oh. Okay. Nga kay nali lang niya sang pagpanghagad mo ay numaw. May problema kita eh. Oh, Mick. Ano eh? Si Jana, abi? Anong problema sa best friend mo? Ginako niya sa akon, Mick, nga
May luyag man siya sakon sa tupa. Ano? Oo. Tuod ka, Meg. Eh, uti ikaw yaw. Wala kayang naluyag siya? Hindi ka magsalinga sa pila ka tuwig ninyo nga pag-updanay. Wala kayong sumay na batyagan siya. Ambot miga pero sugod balas ang ginambal niya to sakon daw. Daw hindi na ni madula sa paminsaron ko. O, tira na. Siya lang pinay sa pinsar ko, Meg. Ambot kung Sir, nabadal ako sa ginambal niya sakon o kung May nabatyagan ka man para siya. Let's go. Meg. Meg. Kung may aragin man, buti ang problema, dira. Ako ano man sa iya, eh. Meg, nagbalikay na kami ni Rikay. Gani wala ako makahibalo kung sino gid bala sila nga duang ginahigugma ko. Kabudlay, Meg. Kabudlay kita. Miguetan? Kumusta na yan si Jana? Wait lang. Hindi naman kabulan nga wala kami makakitay ba? Wala naman siya magbabatsyag sa akong sugod sa to. Total, wala pa man si Rika. Umaya siguro. Tiksan ko siya kag kumustahan. Ano yung cellphone ko? E-text ko siya. Hi, Jana. Kumusta ka na? Isend ka. Kabay patani nga, makareply lang siya ba? Kakuntani, okay lang si Jana. Eh, nag-reply na siya. Basahan ko. Hi, Ethan. Ari ako subong sa ospital? Abe, basahan ko pagit. Bago lang ako na operahan due to appendicitis. Pero medyo okay na ako subong. Ano? Gin-operahan siya tungkol sa appendicitis niya. Pamangkuton ko siya kung diin siyang hospital. Agad mo. Babe! Babe, sorry late ako. Grabe gidabing traffic eh. Pero anyways, happy 7th monthsary. Kung wala kita nag-break sa to, siguro tinuig naman kita. Ethan? Babe, okay ka na? Kwan babe. Si Jana, abi. Ara sa subong sa ospital. Gin-operahan siya tungkol sa appendicitis niya. Kwan babe. Pwede ko bala siya makagtuan? Ano? Pagbayaan mo ako dere? Basig nalipat ka, nga ma-celebrate kita sa month sa ninato niya do, ha? Pero babe... Wala na sang pero Ethan. Ako ang nobya mo. Gani ako ang dapat nga unahon mo, hindi kay ang Jana nga to. Rika? Nga aging punto mo ako diri sa balay. Abi ko na dito ako matulog sa balay mo. Kinahanglan ko kagtuan si Jana sa ospital. Jana! Oh, Pulos ka na lang, Jana! Sino gibrasa mo ng importante sa imo? Ha, Ethan? ginapanumdum ko sa matulid kung sino gidbala sa inyo ang ginaigugma ko. I'm sorry, Rika. Pero nadula ng gugma ko sa imo. Sa imo? Kag si Jana na nagapanag-iyas ang tagipusoon ko nga ini, siya na! Ethan! Ay, nakasarang ko, pipe. Jana. Ethan? Ari ka? Oo. Sorry kung nagabihan ako, ha. I know nga, inupahuway mo na, pero... Hindi ako makakulat, Abi. Kinahanglan may balaan mo na ini. Ang ano, Ethan? Jana, sugod balasang wala ka na mapakita sa akon. Hindi ka na bala madula sa pinsan ko. Hasta nga na-realize ko nga naluyag na ko gali sa imo.
Amoy na nagibulagan ko dayon si Rika. Ano? Oh. Hindi pa man siguro ulihi ang tanan sa aton. Siguro, ara pa man guro gihapon ang gugma mo sa akon, hindi bala? Ethan. I'm sorry, love. Traffic it happy. Oh. Ay, ho, baka ako nagaling gulo nga. Ba, may bisita ka gali? Love? Love ang tawag niya sa imo? Kwan. Lester. Siya ang ginasiling ko sa mga best friend ko. Si Ethan. Hey, Meg. Nice to meet you. Oh, kilala ko na gid man ikaw. Ethan. Siya si Lester. Office mate ko kag nobyo ko. May nubyo ka na? Gano mo? Ulihin ka rin tanan sa aton. Ulihin agad siya na. Ethan. Ulihin ang tanan sa amo ni Jana, pero bisan hindi kami nagdayunay nga duha, malipayon gihapon ako tungod malipayon siya nga upod ang bag-o niya ginahigugma. Diri na lang ko ito bang akong pagsaysay, kag more power and God bless, RMN.